una bella flor, intérprete y guía entre dos mundos dolor. Su destino sería ayudando al conquistador, y traicionó a su gente. Hoy vaga con gran dolor, su alma penitente. Ella es la Malinche, el espíritu atormentado de Malinaji, cuya historia es un testimonio de amor, traición y arrepentimiento. La leyenda de la Malinche se remonta a los tiempos de la conquista española, cuando Hernán Cortés llegó a las costas de México con sus ejércitos. Entre los muchos obsequios que recibió de los pueblos indígenas, se encontraba una joven esclava llamada Malinaji. Era una mujer hermosa e inteligente, dotada con el don de las lenguas. Cortés, impresionado por su belleza y habilidades, la tomó como su intérprete y consejera. Malinaji, que pronto pasó a ser conocida como la Malinche, se convirtió en una figura clave en la conquista. Su conocimiento de las lenguas y culturas indígenas fue invaluable para Cortés, permitiéndole forjar alianzas y navegar las complejas políticas de los pueblos mesoamericanos. Pero a medida que la conquista avanzaba, la Malinche se encontró cada vez más dividida entre su lealtad a Cortés y su amor por su propio pueblo. Vio cómo los españoles traían destrucción y muerte, cómo las antiguas ciudades eran saqueadas y los templos eran destruidos. Y a pesar de su creciente horror y arrepentimiento, continuó ayudando a Cortés, creyendo que podría mitigar la violencia y encontrar una forma de paz. Sin embargo, cuando Tenochtitlán cayó y el imperio azteca se derrumbó, la Malinche se dio cuenta de la magnitud de su traición. Había ayudado a los conquistadores a destruir su propio mundo, a esclavizar a su gente y a borrar su cultura. El peso de su culpa y su dolor fueron insoportables. Se dice que en sus últimos días, la Malinche se retiró a las montañas, buscando la soledad y la penitencia, pero ni siquiera la muerte pudo liberarla de su tormento. Su espíritu quedó atrapado en la tierra, condenado a vagar por la eternidad, lamentando sus acciones y buscando un perdón que nunca llegaría. Otras historias hablan acerca de que la Malinche fue quemada o asesinada por los indígenas que quedaron. Desde entonces, la Malinche aparece en las noches sin luna, como una figura traslúcida y hermosa, vestida con ropas indígenas. Se la puede ver llorando junto a las ruinas de los templos aztecas o caminando sin rumbo por los campos de batalla donde tantos de su pueblo murieron. Su lamento es un sonido desgarrador, un eco del dolor y la pérdida que marcaron la conquista. Algunos dicen que la Malinche busca a los descendientes de aquellos a quienes traicionó, rogando su perdón y tratando de advertirles de los peligros de la confianza y la traición. Otros afirman que su espíritu está ligado al de Cortés y que los dos están condenados a perseguirse mutuamente por toda la eternidad, atrapados en un ciclo de amor y odio. Pero todos coinciden en que la Malinche es una figura trágica, un símbolo de las complejas y dolorosas relaciones entre los pueblos indígenas y sus conquistadores. La apariencia de la Malinche es tan hermosa como trágica.
Se la describe como una mujer de belleza deslumbrante, con rasgos suaves y finos que parecen esculpidos en piedra. Su piel es como de un color bronce dorado, como si hubiera sido besada por el sol de su tierra natal. Es suave y radiante, pero con una palidez espectral que revela su estado sobrenatural. El cabello de la Malinche es largo y oscuro, negro como la noche sin estrellas. Cae en cascadas por su espalda, a veces trenzado con hilos de oro y plumas, al estilo de las nobles mujeres aztecas. Pero más a menudo, fluye suelto y libre, moviéndose con el viento como si tuviera vida propia. Sus ojos son quizás el rasgo más cautivador de todos. Son grandes y almendrados, de un color oscuro e insondable. En ellos se refleja un dolor antiguo y un arrepentimiento abrumador. Cuando miran a alguien, es como si pudiera ver a través del tiempo, a los días sangrientos de la conquista y a las incontables vidas perdidas. Viste ropas que mezclan los estilos indígenas y españoles. Un huipil finamente tejido cubre su torso, decorado con intrincados patrones geométricos en brillantes colores. Sobre esto, lleva una capa estilo español, de un rico terciopelo oscuro que parece absorber la luz. En su cuello, luce un collar de oro y jade, un regalo de Cortés que es a la vez un símbolo de su favor y un recuerdo de su traición. Sus muñecas y tobillos están adornados con brazaletes de plata que tintinean suavemente con cada movimiento. Pero a pesar de su belleza y sus adornos, hay una tristeza profunda que impregna cada aspecto de la Malinche. Su postura es a menudo encorvada, como si llevara el peso del mundo sobre sus hombros. Sus movimientos son lentos y deliberados, como si cada paso requiriera un esfuerzo inmenso. Y siempre hay lágrimas en sus ojos. Estas lágrimas parecen nunca secarse, un flujo constante que marca senderos brillantes en sus mejillas. Los encuentros con la Malinche son raros actualmente, pero siempre van cargados de significado. Se dice que se le aparece a aquellos que están en momentos cruciales de su vida, cuando se enfrentan a decisiones que podrían tener consecuencias de gran alcance. A menudo se la ve en lugares asociados con la conquista y la historia indígena. Las ruinas de los templos aztecas, los antiguos campos de batalla, los palacios coloniales. Estos son los lugares donde la Malinche es más propensa a aparecer. Pero también suele manifestarse en sueños, en visiones inducidas por la fiebre o en momentos de gran estrés emocional. Cuando se le aparece a alguien, la Malinche no habla, al menos no con palabras. Su comunicación es más sutil, más emocional. Aquellos que la han visto hablan de una abrumadora sensación de tristeza, de un peso en el corazón que es a la vez angustia y empatía. Es como si, por un momento, compartieran el dolor y el arrepentimiento de la Malinche. Pero su presencia no es solo un reflejo de su propio dolor. También se dice que la Malinche trae advertencias del futuro, visiones sombrías de las consecuencias de la traición y la desunión. Aquellos que son visitados por ella a menudo hablan de ver imágenes de conflictos venideros, de la destrucción de lo que es querido y valioso. Estas visiones pueden ser literales, premoniciones de eventos reales que están por venir, pero más a menudo son simbólicas, advertencias contra las decisiones que podrían llevar a la ruina personal o colectiva. La Malinche, habiendo vivido las consecuencias últimas de la traición, busca advertir a otros para que no sigan su mismo camino. Sin embargo, estas advertencias nunca son claras o directas. Vienen en forma de sensaciones de imágenes fragmentadas,
de emociones abrumadoras. Depende del individuo interpretar su significado y decidir qué acciones tomar. La leyenda de la Malinche es un testimonio de la complejidad y la tragedia de la historia mexicana. En su figura espectral se entrelazan los hilos de la conquista, la identidad y el arrepentimiento. Ella representa las dolorosas decisiones y las consecuencias duraderas de un momento que definió el curso de toda una nación. Pero más allá de su papel histórico, la Malinche también es un símbolo de las luchas y las contradicciones que todos enfrentamos, mientras su espíritu siga vagando por la tierra. La Malinche continuará siendo un recuerdo inquietante y poderoso, un llamado a considerar cuidadosamente nuestras acciones y a buscar la reconciliación en un mundo a menudo dividido. Y yo soy el documentalista, y esto fue la leyenda de la Malinche. Era una bella flor, intérprete y guía entre dos mundos dolor. Su destino sería ayudando al conquistador, y traicionó a su gente. Hoy vaga con gran